Grüessech mitenand, i wett üch da gern vorlese. Psalme uf Bärndütsch vom Berchtold Haller Verlag. Der Psalm 33. Jublet am Herr zue, ihr Gerechte. Ne z'rühme isch am Ufrichtige e Freud. Danket am Herr mit der Zittere. Spielet für ihn uf der zehsaitige Harfe. Singet ihm es neuis Lied, löt d'Saite la töne und juchzet derzu. Was der Herr seit, isch wahr, und uf sis Werk isch Verlass. Gerechtigkeit ug Recht liegen ihm am Herz. D'Erde isch voll vo der Güeti vom Herr. Dür d'Wurt vom Herr isch der Himmel erschaffe, dür e Huch us sim Mul d'ganze Himmelsheer. Wie imne Schluch sammlet er d'Wasser vom Meer und spicheret d'Urflut i Chammere. Die ganzi Erde söll Ehrfurcht ha vor'm Herr. Wer uf der Erde wohnt, söll zittere vor ihm. Er het geredt, da isch es gscheh. Er het befohle, da isch es dagstande. Der Herr verbricht de Nazione ihri Plän. Er macht znüte, was d'Völker vorhei. Am Herr si Plan steht ewig. Was er im Sinn het, überdauret Generatione. Glücklich d'Nation, wo der Herr ihre Gott isch. Das Volk, wo er sich als Erb erwählt. Vom Himmel aus schaut der Herr, er sieht alle Menschen. Von seinem Thronsitz schaut er auf alle, wo auf der Erde wohnen. Er, wo das Herz hat erschaffen, merkt alles, was sie machen. Nüt hilft emne König Grösse vom Heer. Kein Held kann sich retten aus eigener Kraft. S'isch e Lugi, dass s'Ross ihm e Hilf isch. Mit sier ganze Kraft kann's ne niemer rette. Lueget, am Herr sini Auge gseh die, wo Ehrfurcht hei vor ihm und wo hoffe auf si Güti, dass er ihres Leben aus dem Tod ewegreisst und se am Leben behaltet in der Hungersnot. Mir blange auf den Herr. Er ist unsere Hilfe und unser Schild. Über ihn erfreut sich mein Herz, weil mir seinem heiligen Namen vertrauen. Herr, die Güte soll über uns sein. Schau, wir hoffen auf dich.